Wadidaw, wah, lihat teman-teman, berwarna-warni. Widih. Wow, mainan berlumpur teman-teman, lumpur warna-warni. Wow, warna hijau, warna merah, warna biru, Oh yes. warna kuning, Perfect. dan warna orange. Okay. Nah, sepertinya ini mainan keren teman-teman. Oke teman-teman, di sini sudah ada keranjang. Kita kumpulin semua mainan warna ini, lalu kita bersihkan. Wow, warna biru, warna kuning, warna hijau, warna orange, warna orange lagi teman-teman. Wadidaw, motor balap sepertinya. Warna kuning, gokil, warna pink. Wow, gokil ini. Kita kumpulin semuanya teman-teman. Warna biru ya. Wih, warna hijau, warna pink, gokil. Wow, mainannya penuh dengan lumpur teman-teman. Wow, beko ekskavator. Widih, warna pink, warna kuning, dan satu lagi warna orange. Nah, keranjang kita sudah penuh teman-teman. Sekarang kita bersihkan mainan ini. Let's go. Nah, teman-teman, di sini ada air bersih. Sekarang kita bersihkan mainan berwarna-warni. Kita bersihkan warna oranye dulu teman-teman. Nah, sudah bersih. Ternyata topeng T-Rex. Wow, amazing. Nah, sekarang kita bersihkan warna hijau. Wow, kotor sekali teman-teman. Nah, yang ini palu Thor. Jangan datanglah. Wadidaw, mantul. Nah, sekarang warna merah teman-teman. Widih, ini mobil polisi. Keren. Nah, warna biru teman-teman. Wehey, ini bus telolet. Gokil sih. Kita bersihkan yang biru teman-teman. Nah, yang ini pemadam tangga. Nice. Oke, warna kuning teman-teman. Wow, motor Vespa. Amazing. Truk molen. Mobil pengaduk seben teman-teman. Nah, yang ini bulldozer. Strong. I push dirt where the dirt belongs. I'm a bulldozer and I'm Mobil pengeruk jalan. Mantap. Warna kuning. Widih, ini dump truck.
mobil pengangkut pasir. Wah, mobil ambulan. Kendaraan rumah sakit, teman-teman. Nah, warna merah ya. Mobil apa ini? Nah, sudah bersih. Rupanya kereta hantu, teman-teman. Wow, mengerikan. Yang ini truk gandeng. Wow. Ada pesawat tempur. Mantul. Widih, warna orange, teman-teman. Kita bersihkan dulu ya. Nah, sudah bersih. Yang ini kereta cepat. Wow, gokil ya. Warna hijau. Nah, ternyata motor balap. Warna biru. Nah, ternyata ini tank baja. Wow, keren. Widih, kendaraan apa ini? Nah, sudah bersih. Rupanya ini beko ekskavator. Mobil penggali tanah. Wehey, karakter Son Goku. Wow, mantap. Nah, benda apa ini? Wow, rupanya sebuah teropong, teman-teman. Widih, keren. Wow. School bus. Ban sepeda. Mobil balap. Oke, sisa yang ini, teman-teman. Nah, seekor ular. Oke, teman-teman, semua mainannya sudah bersih. Sampai jumpa lagi.